Shalom ras mejuah-juah man kerina Moria kekelengen kami. Alu kesempaten si cukup berharga kal siakap kerina. Ula kita si tading-tading, si persiapken dirita, si bereken waktu yang berkualitas bagi Tuhan untuk dapat kita merenungkan firman Tuhan si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. Moria kerinana, teh kami kam cukup sibuk melala pendahinta, subuk i kantor, subuk i bas usaha, bage pe keluargata, perlu kal kerina siatur me bage ia. Tapi ingat, gelah banci kita tenang kentisik, Kata Dibata sibegiken sialoken, gelah e ngelayasi perukurenta, gelah jadi Moria e ula katakenna bingung suntuk kel aku nina la banci bage. Ayo Moria, senyum bahagia bersama Tuhan, kekuatan yang hebat yang Tuhan berikan bagi kita menjadikan kita ada pada saat ini untuk kita persembahkan sebagai persembahan yang baik bagi Tuhan, waktu dan kehidupan yang seutuhnya. Kita bersatu di dalam doa. Ikataken kami bujur, keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Ajar kami memahami firman Tuhan, gelah katandu e jadi sada pemahamen kelemen man kami kerina. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Moria kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan perenungenta i bas kita ngikuti PA Morianta, erpalasken Kitab Lukas pasal 2 ayat 41 seh ku bas ayat 42. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Tep-tep tahun orang tua Yesus berkat ku Jerusalem guna ngerayaken Wari Paskah. Kenca umur Yesus 12 tahun, berkat ia teluna ngerayaken Wari Paskah bagi biasana. Kenca dung perayaan e, mulih ia, tapi Jesus tading i Jerusalem, orang tuana la meteh kerna si e. Iakapna kin Jesus sangana erdalan ras kalak si nterem si mulih i Jerusalem nari. Kenca erdalan sada wari, e maka idaramina ku kade-kadena ras teman-temanna. Perbahan lalap la ia jumpa, e maka mulihken Yusup ras Maria ku Jerusalem ndaramisa. I bas wari si peteluken idapetina Jesus kundul ras guru-guru agama Jahudi i Rumah Pertoton. Ibegiken Jesus pengajaren guru-guru e, janah isungkunina pe. Janah adi nungkun guru-guru e man bana, mamang ate kalak kerina megi jabapen si dem kepentaren e. Orang tuana pe mamang atena ngidah ia, jenari nina nandena man bana, "O anakku, engkai maka bagenda perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." Erjabap Jesus man bana, "Engkai maka idaramindu Aku? La kin itehndu Aku arus i rumah Bapangku?" Tapi la iangka nande ras bapana kai si ikatakenna e. Jenari mulih ia radu ras orang tuana ku Nasaret, ibegikenna kata orang tuana kerina si enggo jadi enda, itimbangken nandena i bas ukurna. Jesus pe reh belinna, dingen reh tambahna pemetehna, janah reh tambahna pe ngena ate Dibata ras manusia man bana. Enda me Kata Dibata si enggo iogeken kami man banta, janah tema i bas kita ngikuti PA Morianta e me kap: Tambah pemeteh ras kiniteken. Salam damai sejahtera, Moria, Moria hebat, Moria, Moria yang tangguh di dalam Tuhan. Uga beritandu kerina, pasti pengarapen kami mejuah-juah kita kerina i bas Tuhan. Minggu enda tentu sada hal yang penting Tuhan ingatkan kepada kita untuk mengikuti PA Moria, bagaimana kehadiran keluarga yang penuh makna untuk dapat kita perbaharui di dalam kehidupan kita. Di dalam keluarga itu ada relasi antara orang tua dan anak. Bage ka pe adi ngerana kita kerna anak, melala kal cerita terpendam di dalam diri kita, bagaimana kita diperhadapkan dengan pertumbuhan anak-anak si genduari. Cerita-cerita e tentunya ada yang kita sampaikan sebagai curahan hati kita kepada orang lain, dan ada mungkin pengalaman hidup kita bersama anak kita sampai detik ini kita simpan di dalam hati kita. E maka i bas si kerinana unik sekali cara pertumbuhan anak-anakta, la seri me bage. Ada yang seperti A, seperti B, kerinana dibarengi dengan perbedaan-perbedaan si signifikan, si teridah i bas pertumbuhan anakta. Tapi kai pe e, uga pe si inanami kita, i bas kita mpebelin-belin anakta, salah sada si perlu siinget e me kap, Kita harus mendampingi dan memahami hidup mereka. Bawa mereka untuk mengenal Tuhan di dalam hidupnya. Karena itulah kekuatan kita yang sesungguhnya. E maka, i bas belang-belang GBKP enda, tanggal 1 seh tanggal 7 Juli, kita ngelakoken Pesta Iman Anak dan Remaja, tah pe si gelari Rusur Piara. Tentuna enda me bentuk dukungen GBKP, bentuk dukungenta lako banci membina iman anak-anakta, gelah banci teridah ia ndatken sada pengajaren, sada kebersamaan si mbelin, gelah kiniteken banci semakin bertumbuh i bas kegeluhenna. Keleng atena man bana, keleng atena man banta, apalagi dia bisa mengasihi Tuhan dengan baik. E maka i bas perikopta enda senina Moria, kita akan kembali diingatkan bagaimana pengalaman Maria dan Yusuf ketika mereka berhadapan dengan seorang anak yang ketika itu Yesus masih berusia 12 tahun. Mungkin dari sini kita boleh banyak belajar, baik man banta bage pe si man pesehenta man anak-anakta. Satu hal si ipeseh i bas kitab Lukas pasal 2, terkhusus 41 seh ku bas ayat 52. Si idah i jenda sada kesemalen, satu kebiasaan. Kebiasaan apa? Maria dan Yusuf setiap tahun mengikuti perayaan Paskah, yaitu perayaan keagamaan yang mereka ikuti perayaannya di Jerusalem. I bas japa nari pe, i bas kuta ja nari, kota japa nari pe ia, perayaan Paskah ini mereka akan berkumpul ke Jerusalem untuk merayakannya. Jadi tentuna i bas paksa e, setiap tahun Maria dan Yusuf mengikutinya. Sehingga seiring berjalannya waktu, Yesus juga sudah memasuki usia 12 tahun sesuai dengan peraturan keagamaan, ia enggo banci ngikuti perayaan Paskah enda ku Jerusalem. Jadi, i bas sehna i Jerusalem tentu si idah kai si terjadi, janah uga ka enda reaksi daripada Maria dan Yusuf. Tentu si idah piga-piga poin penting. Yang pertama di sini kita angkat menjadi perenungan adalah keluarga si tetap ngergaken uga enda ngikuti peraturen geluh sebagai kalak si menyembah Tuhan. Peraturen enda tentuna lit si mengikat kerina kegeluhenta. Bagi kita pe lit ka nge enda peraturen-peraturen keagamaan i bas gerejanta enda si enggo iaturken sada tahun e enggo sieteh kai deba. Ras pe sada minggu e enggo sieteh kai deba kegiatan pelayanan bas gerejanta. Dan enda teridah orang tua, e me kap Maria dan Yusuf, tidak ketinggalan. Dan mereka membawa anak mereka, e me Yesus kecil, untuk datang melaksanakan perayaan keagamaan Paskah e. Jadi i jenda teridah orang tua ras anak-anak antusias ikut dalam arak-arakan orang yang datang ke Yerusalem. Bagem kepeken sada hal si penting si inget. Uga kita melibatken dirita ras keluargata ikut kita i bas dahin pelayanan gereja e. Dahin pelayanan bukan berarti jadi pertua diaken kam, atau jadi panitia Natal kam, atau jadi panitia kerja rani kam, tapi melibatkan anak kita untuk duduk mendengar sapaan firman Tuhan. Bagaimana kita ajak mereka berdoa bersama dan mengangkat pujian kita kepada Tuhan. Enda sada dahin si penting, si tetap silakoken i bas paksa enda pe. Si peduaken si idah erpalasken perikopta enda. Selain mengikuti keagamaan itu wajib dan penting bagi mereka, yang kedua adalah proses pertumbuhan Yesus. Kenapa dia langsung tahu bahwa dia ada di tempat itu? Pasti lit nge didiken orang tua si mengingatkan ia. Yang membawa dia ke Jerusalem dan orang tuana e pasti nge lit garis besarna iturikenna tentang sejarah datang berziarah ke Jerusalem. Enda kerina enggo itanamken ras pe ibaba Yesus e, ras pe ia enggo diperkenalkan dengan pengajaran-pengajaran keagamaan. E maka kerina enda amin pe enggo ipadanken Dibata harus dia jalani, tapi peran serta orang si kin enggo ipercayaken Tuhan untuk mendampingi Yesus enda, itu tetap terlihat relasi antara orang tua ku anak. E maka akibat daripada pengajaren si ibereken i bas jabu e kai ulihna? Yesus sudah tahu untuk bisa menempatkan dirinya untuk di mana dia paham untuk menerima pengajaren-pengajaren dari guru-guru agama Jahudi. Tehna ja inganna. Tehna ja inganna ia mendapatkan pendidikan. Dan ketika dia mendapatkan pendidikan, dia bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan yang disampaikan kepadanya. Dan dia begitu proaktif untuk bertanya. Kerina enda dimulai dari tuntunan di dalam keluarga juga. Dan dalam usaha orang tua itu ada Tuhan yang berkenan memberkati pertumbuhan Yesus. Jadi arah poin si peduaken enda, si penting si idah adalah anakta e enggo semal akapna megiken dahin pelayanan gerejanta. Dia tahu kalau hari Minggu itu ke mana mereka pergi, tentu beribadah kepada Tuhan. Labo si baba untuk berekreasi atau liburan. Tapi mereka sudah tahu hari Minggu itu adalah terkhusus untuk banci dipakai untuk beribadah kepada Tuhan. Anak-anakta enggo tehna, oh, adi wari si e mamakku kari PJJ, wari si e ia PA. Hari ini dia tahu dahin-dahinta kerinana. Erkiteken memang kita, segala sesuatu yang kita lakukan itu ada keterbukaan di dalam keluarga. E maka si peteluken si idah jenda. Ketika pertumbuhan rohani Yesus teridah, ketika perjalanan pulang dari Jerusalem mulih ku kutana, lit je kepercayaan orang tua ku anak. Contohna, kenca enggo sada wari erdalan, e maka nande bapana kidarang mencari di mana Yesus. Yang pertama yang ada dalam ingatan mereka adalah pasti Yesus ada dalam rombongan perjalanan peziarah, ntah pe ras teman-temanna, ntah pe ras kade-kade si negusa. Tapi seiring dengan berjalannya waktu, sebagai orang tua tidak akan selalu pasrah dengan situasi. Hati nurani seorang orang tua ku anak pasti lit. E maka mencari. Dalam arti mencari i jenda, dalam mencari itu ada kepercayaan kepada anak. Labo ku ja pe anak i si tegu, si karbing, la bere ku ja pe, terlalu protektif kita terkadang. Sehingga kita tidak percaya diri kepada anak kita bahwa dia sudah bertumbuh. Siakap nge lalap bas teruk kikikta e maka aman anakta e. Kita menganggap ketika ada dalam genggaman kita maka anak kita aman. Tapi contoh Maria dan Yusuf, yang pertama yang kita lihat jadi contoh di sini adalah percaya ia nandangi anakna pasti dalam rombongan. Tapi dalam kepercayaan itu ada pantauan. Jadi kita pe bage, ya kueteh kal aku man anakku e la bage ningen, la enggo sikontrol, la sipantau, bisa kita kebablasan. Yesus juga dipantau oleh Yusuf dan Maria. Sehingga dalam pantauan itu mereka tahu di mana dan berusaha mencari keberadaan Yesus. Artina enda, dalam berusaha mencari keberadaan anakna e, dia kembali mencari dan kembali sampai ke Jerusalem. Banci sibayangken uga kap ndu latihna akap orang tuana e. Enggo sada wari bas perdalanen. E maka mulihken ka ku bas seh wari peteluken maka enggo jumpa ras Yesus. Apakah kita uga kap ndu letihna perasaan orang tua? Tapi teridah Maria dan Yusuf, dia masih dengan keadaan tenang menanya keberadaan anaknya. Dengan keberadaan yang sangat tenang, dia menyatakan apa yang dia rasakan. Adi kita jaman genduari, gua me kap ndu siban anakta adi bage kap ndu pirasatna. Lit nge deba mori e, kuaratlah gia min atena. Lit deba ranan te, ngeri kal man anakta e. Rawa te ntah si ligas nge pe me bage. Tapi e kerinana itu adalah gambaran mengontrol diri sebagai orang tua. Bagaimana kita menempatkan diri kita mengontrol anak-anak kita. Sama dengan apa yang dilakukan oleh Maria dan Yusuf. E makana selanjutna, i bas enda enggo ipebelin-belin anak, ibaba datang kepada Tuhan. Perkembangan anak e ketika dia mengenal Tuhan luar biasa, terlihat dari dalam diri Yesus. Bagaimana ketika dia bertanya kepada guru-guru agama Yahudi? Bagaimana ketika dia menjawab pertanyaan guru-guru agama Yahudi itu? Orang tuana pe takjub, mamang, sungguh kagum bage ia. Kita pe terkadang di luar dugaan kita anak-anakta lebih jago dari kita. Tapi amin bage gia, ayo pantau terus anak-anak kita, kontrol keberadaan mereka. Jangan lepaskan, ula kita setel yakin dengan keberadaan mereka. Walaupun anak-anak kita baik, tapi perlu kita awasi. Tapi jangan mengekang, dampingi mereka agar mereka bisa bertumbuh imannya seturut dengan zaman ini. Dia mampu menjawab segala tuntutan zaman rikutken kinitekenna man Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Moria tentuna. Lit dua penungkunen si menjadi bahan diskusinta, ogeken kami si pertama. Mari sibandingken caranta nambahi pemeteh ras kiniteken anak ras cara Maria ras Jusup nambahi pemeteh anakna. Bandingken uga kapndu. Adina kita enda nambahi pemeteh ras kiniteken anak, adi pemetehna e, ya, kita berusaha untuk tetap membawa guru les di rumah, terus belajar-belajar, e pemeteh. Arah kinitekenna cukup hari Minggu ngenca si suruh ku ibadah. E hanya contoh. Tapi adi Maria ras Jusup setiap tahun, setiap tahun mereka bawa anak-anaknya. Artina konsisten pengajaren e ibereken man bana. Adi kita si utamaken kita ugama ka secara doni anakta hebat dalam pemeteh. Adi wari Minggu e hanya sebagai rutinitas, adina liburen ateta, la pe ku gereja sekali-sekali lo dalih, ninta ka man anakta terkadang. Tapi adi enggo kita mati-matian membawa dan membangun iman mereka, silahkan. Enda hanya sebagai pembanding man banta, bagaimana kita mengevaluasi apa yang kita lakukan untuk anak-anak kita. Iman dan pemeteh e harus seimbang. Sebab Amsal 1 ayat 7 mengatakan, "Segala sesuatu hikmat adalah berasal dari takut akan Tuhan." Enda me mbabai kita lako banci, gelah kita pe untuk menambah iman anak kita. La lit enda istilahna bila sempat dan ada waktu, tapi wajib untuk mereka ketahui iman itu perlu untuk dikembangkan dalam hidupnya. Nomor dua, mari sidiskusiken aksi kai si banci sidalanken guna mendukung piara. Piara GBKP sudah dekat, tanggal 1 sampai 7 Juli. Artina enda kai dukungenta? Adi anakta i je me dibina dalam pesta iman untuk anak dan remaja, coba kita kasih kepercayaan kepada para pengelola pelaksana piara enda. Megati kita la bage. Ia anakku la pernah tunduh bas terpal, amak biasa tunduh bas tilam. Sibaba ka kasurna, sikontrol ula kari kena udan anakku. Anakku la biasa bage ula kari kena flu. Terlalu banyak kita intervensi terhadap apa yang sudah disiapkan. Sementara persiapan piara ini memang udah per klasis itu dikontrol. Artina i jenda, ula sipepet lalap uga keberadaan anakta e. Kapan dia dewasanya? Biarlah mereka sekali-sekali, satu minggu doang, bagaimana mereka hidup dalam kemewahan yang kita berikan. Biarlah mereka hidup dalam apa yang sudah diaturkan oleh panitia piara. I jem anakta igembleng, i jem dibentuk. Ula lalap bagi peraturenta siban. Kasih mereka kesempatan. Yang memantau mereka itu adalah sudah kita berikan kepada guru-guru. Boleh kita tanya keberadaannya, tapi ula kam menggep, langa dua wari pe enggo kita menggep, enggo kita reh. Sidampingi, nembeh ate anakta e, biarkan mereka bertumbuh. Berikan mereka kesempatan bertemu dengan orang-orang yang mungkin bagi mereka asing, tapi menjadi saudara seiman bagi mereka di dalam Tuhan. Enda me mungkin si banci ibereken kami, tole sitambahi, sisempurnakan, dan selamat mengikuti PA Moria. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Kataken kami bujur, o Tuhan, gelahna i bas kami ngikuti PA Moria minggu enda, erlayas kedungenna banci lakoken kami. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin.